Сэтинньи 25-ис күнүттэн Абый оройуонугар ыксаллаах быһыы-майгы балаһыанньатын режимэ биллэрилиннэ. Бу төрүөтүнэн ыксаллаах быһыыны-майгыны сэрэтиигэ уонна туоратыыга, итиэннэ баһаартан куттал суох буолуутун хааччыйыыга Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын хамыыһыйатын быһаарыыта буолла. Бу режим сүрүннээн олорор дьиэлэргэ, социальнай эбийиэктэргэ ититии систиэмэтин быыстала суох үлэлэтэргэ, кыһыҥҥы суолу эрдэ аһан таһаҕаһы итиэннэ уматыгы тиэрдиигэ туһуланна. Хамыыһыйа тустаах министиэристибэҕэ, олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар тэрилтэлэргэ ититэр ситим эбийиэктэрин быыстала суох үлэлэтэргэ дьаһал биэрдэ. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, билигин бары хайысханан хоту оройуоннарга кыһыҥҥы суол оҥоруу үлэлэрэ ыытыллаллар. Абый улууһун баһылыгын солбуйааччыта Владимир Ильин иһитиннэрбитинэн, билигин оройуоҥҥа уонна Белай Гораҕа балаһыанньа тэҥҥэ. Нэһилиэнньэ туох баар наадалааҕынан хааччыллыбыт, олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар ситимнэр штатнай режимҥэ үлэлии олороллор. Абый улуһугар ыксалаах быһыы-майгы биллэриллибитэ диэн биһиэхэ үлэни тэрийэрбитигэр түргэнник үлэни түргэнник тэрийэрбитигэр туһалаах буолар диэн. То есть 94 федеральный закон не эти конкурс аукцион ыйыппаккабыт, онно бириэмэ бүтэрбэккэбит сразу тэрилтэлэри кытта контракт баттаһаммыт үлэни сразу хаалырбыт туһугар диэн. То есть бириэмэ бүтэрбэт сыалтаттан диэн. Республика президенэ Егор Борисов Якутия хаһыакка национальнай боппуруос тула интервью биэрэн турар. Манна кини үгүс сытыы боппуруоска хоруй биэрдэ. Бу боппуруос кэнники кэмҥэ дьон улахан дьүүллэһитин, болҕомтотун тарта. Маныаха дьон-сэргэ санаатын, бу боппуруоска сыһыанын билээри ыйытык оҥордубут. Улахан болҕомто уурулунна, дити хаамай сөп диибин Омуктар да, отоолаһар өлбөх кэлбиттэр ырыттыннар эрэ. Бэйэлэрэ туох хокуону тутуһар им буоллуннар хаамы главное. Уну омук туу мэһэйдээ үлэлиир хамсыыр буоллаҕына үчүгэй буоллаҕа. Омук диэн биһи эмиэ омуктарбыт театрын иһиккэ бардахпыт. Онон бэйэни өбүлэһэр буолахта эмиэ куһаҕан буоллаҕа. Наһаа элбээбиттэр дии Саха сирэ омуктар. Любой хас үлэҕэ бартар омуктар дии хахалар да эмиэ ол үлэни хахаты булахтарын. Ой, олох билбэппин, честно сказать, прям. Туох бар транспортка барытыгар, таксига, автобуска. Но уонна хахалыы нучалыы билбэттэр. Ол эмиэ проблема. Бу биһиги дойдубутун уопсайынан Дьокуускайга да көрдөххө дии, туох баар үлэ барыта кинилэр сылдьаллар. Тоҕо да сахалар суохтар. Ону тоҕотун эмиэ бэйэбититтэн дьатахха булла дии. Хайдах үрэхтээхпититтэн, хайдах сыаллаах-соруктаах олорбутуттан. Спокойно отношусь. Хыртын ыратын. Территория свободная, ким бар Я вполне спокойно отношусь, мне кажется, спокойно у нас. Очень терпимо. Был бы человек нормальный, правильно, а так что там, кто он там, марсианин или кто-либо, абсолютно никакой разницы. Дьоҥҥо это это биирдик сыһыннаабы. Биһи курдук кинилэр дьоннор. Бүгүн 5 саастаах оҕотун кырбаан өлөрбүт Ньурба куорат олохтооҕо 33 саастаах Григорий Ивановка суут бириигэбэрэ таҕыста. Санатар буоллахха, муус устар 13 күнүгэр Иванов итирик туруктаах сылдьан кэргэнэ уонна икки оҕото көрөн турдахтарына кыыһын кырбаабыта. Ол түмүгэр кырачаан кыыс өйө суох туруктаах балыыһаҕа киирбитэ. Быраастар кыаллары бары оҥоро сатаабыттара да кыыс быыһамматаҕа. Бүгүн Ньурба оройуоннааҕы суутугар Иванов бириигэбэрэ таҕыста. Иванов Григорий Вячеславович Российскай Федерация Уголовнай кодексатын 111 статьятын төрдүс чааһынан 156 статьятын буруйдааҕына билинэргэ уонна ити статьяларга оҕолор накаастабыл миэрэтинэн Российскай Федерация Уголовнай кодексатын 111 статьятын төрдүс чааһынан 11 сыл хаайыыны, 1 сыл көмүл көмүчүлээһиннээх Российскай Федерация Уголовнай кодексатын 156 статьятынан 2 сыл хаайыыны аныырга Российскай Федерация Уголовнай кодексатын 69 статьятын үһүс чааһын туттан анаммыт накаастабыллары сороҕун эбэр бүтэһиктээх накаастабыл миэрэтинэн 12 сыл хаайыыны биир сыл көҥүл көмүчүлээһиннээх кытаанах режимнээх колониялы ыстааһына ханыырга, сууттаммыт Ивановка биир сыл болдьохтоох маннык көрүҥнээх көҥүл көмүчүлээһинин олохтуурга. Бүгүн Ил Түмэҥ общественнай хонтуруол туһунан федеральнай сокуон бырайыагын тула төгүрүк остуол ыытылынна. Көрсүһүүгэ общественнай палата чилиэнэ Михаил Федоров эппитинэн, общественнай интэриэс диэн тугун чопчу ыйыахха наада, общественнай өттүттэн хонтуруолга ким эппиэтинэһи сүгүөхтээҕин чопчу бэлиэтиир тоҕоостоох. Онтон Ил Түмэн вице-спикерэ Ольга Макиенко хас биирдии сокуон биэс араас экспертизаны ааһарын ыйда. Бу иһигэр юридическай коррупцияны утары хонтуруол оҥоһуллар. Төгүрүк остуол кыттыылаахтара сокуон государственнай былаас үлэтэ таһаарыылаах уонна түмүктээх буоларыгар туһуланарын ыйдылар. Республика республика үрдүнэн орто үөрэх кыһаларыгар баһаартан сэрэхтээх буолууга улахан болҕомто ууруллар. Сыллата баһаары турулаҕа үбүлээһин үрдүү турар. Сунтаардааҕы технологическай колледж базатыгар Бүлүү бөлөх улуустарын идэлээх үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр баһаар буолар түгэнигэр төһө бэлэмнээхтэрин көрдөрөр үөрэтии буолла. Салгыы Сунтаардааҕы коллегаларбыт бэлэмнээбит сюжеттарын көрүҥ. Үөрэтии быһыытынан баһаар 9 чаас 5 мүнүүтэҕэ үөрэнэр корпуска буолла. Дьуһуурунай умайыы тахсыбытын билэн баран туһааннаах тэрилтэлэргэ иһитиннэрии киллэрдэ. Тутатына баһаарынай сулууспа үс техниката, уу кутар массыыналар, полиция суһал көмө үлэһиттэрэ 5 мүнүүтэни кыайбат бириэмэннэн кэлэ оҕустулар. Бары эбээһинэстэрин чуолкай билэллэрэ көһүннэ. Колледжка 103 студент ону таһынан үлэһиттэр балтараа мүнүүтэ иһинэн анал ааннарынан куттала суох сиргэ таҕыстылар. Бүлүү зонатын профтех үөрэхтээһиннэригэр баһаарынай туруктарын өрө көтөҕөр сыаллаах 6 мөлүйүөннээх үлэ барда. Аҥардас баһаарынай үлэҕэ. Баһаарынай үөрэтии тэрийээччилэр сүрүн болҕомтону дьон эвакуациятыгар түргэн-тарҕан туттунууга-дьаһаныыга уурдулар. Умайыыны 9 чаас 17 мүнүүтэҕэ умуруордулар. Маннык үөрэтии сүрүн сыала сыыһалары-халтылары булааһын, итэҕэстэри туоратыы буолар. Недостаток иҥин этэр буоллахуттан ким биир кыратык бааллар, ол иһин би тойон биир учениены ыытабыт, чтобы выявить недостатки курдук ыланныбыллаана кыратык сигнализациялар бытыгар туохтар бааллар, АПС бытыгар бааллар, так первичный средстванан үлэһиттэр бит үлэлииллэрэ мөлтөх оҕус. Бу үөрэтии Бүлүү бөлөх улуустарын орто үөрэх кыһаларын тэрилтэлэригэр көрдөрүү быһыытынан ыытылынна. Салгыы үөрэх тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ баһаартан сэрэхтээх буолуу семинарыгар туһааннаах дьонтон сүбэ-ама ыллылар. Мира Афанасьева, Роман Уаров, Саха телевидениетэ, Сунтаар улууһа. Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ идэһэ атыытын тэрээһинэ хаһааҥҥытааҕар да үрдүк тэрээһиннээхтик ааста. Манна биһиги корреспондеммыт Роман Дмитриев сырытта. Быйылгы идэһэ атыытыгар улуус бары тоҕус нэһилиэгиттэн бааһынай, ону тэҥэ кэтэх хаһаайыстыбалар сүөһүлэрин этин, иһин уонна Нюрнгритааҕы көтөр фабриката Туймаада Граснааб бэйэлэрин бородууксуйаларын нэһилиэнньэҕэ хото атыылаатылар. Биир сылы быһа үлэлээн, хайаан бу манна оттоон түмүкпүт буолла дьэ түмүк ол онно кэлэн оттон быйыл элбэх баакига кытынна онно бу отучча тонна курдук от эт атыланна биһиэхэ уопсайынан быһа ынах этэ. Күн-түүн сыана уйаара-кэйээрэ биллибэттик өрө тахса турар кэмигэр тыа дьоно сөбүгэр сыанаҕа олохтоох, иҥэмтэлээх бородууксуйанан хааччыллан хааллылар. Холобур, бу күн ынах этэ ортотунан үс мөһөөххө атыыланна. Идэһэ дьаарбаҥкатыгар наар кыттабын. Бу ырыга буоллаҕына ынах этин кытары биэ этин аҕалан аттылаатым. Иһин дьоннор ылаллар, ынахпыт этэ бүттэ, биэбит этэ оччоон эбит. Ото төһөлүгэр Ото мин наар били дьаарбакка дьоҥҥо туохтаах буоллун диэммин сыанабын наар чэпчэтэбин. Биэтин үс мэһээх, анаҕатын үс мэһээх, 33 мэһээх курдук биэртэлээтим. Олохтоох дьон дьаарбаҥкаттан илии тутуурдаах, өттүк харалаах астынан бардылар. Онтон тыа дьонугар үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Ата холобура хыаната хайдах Хыаната хөбүгэр. Хөбүгэр буоллаҕа дии. Уонна ииппит дьоннор даҕаны тылларыгар хөбүгэр хыана буолла кинилэр төһөлөөх үлэттэн таһаараллара буолуой? Ото маһа аһылыга диэбит курдук. Бу курдук сылга биирдэ буолар тыа дьонун уйгутун уһансар идэһэ атыытын тэрээһинэ үгүс дьону түмэ тарта. Роман Дмитриев, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай. Бүгүн Саха сирин бэчээтигэр биир бэлиэ күн, ол курдук лоп курдук биир үйэ анараа өттүгэр Ленские волны общественнай литературнай сурунаал бастакы нүөмэрэ тахсыбыта. Биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова история быыһын сэгэтэн көрдө. 1913 сыл сэтинньи 21 күнэ Саха сиригэр өссө биир сурунаал күн сирин көрөр. Бу Николай Олейников редактордаах «Ленские волны» диэн общественнай политическай сурунаал буолар. Иркутскай уобаластан төрүттээх Николай Олейников Саха сиригэр 1907 сыллаахха ссылкаҕа кэлэр уонна тута кэлитэ общественнай үлэҕэ кыттыһан барар. Кини «Ленские волны» сурунаалы таһаарыан иннинэ өссө «Якутская окраина» диэн хаһыаты бэчээттэппит уопуттааҕа. Онтон «Ленские волны» сурунаал сүрүн туһаайыта Саха сиригэр нуучча литературатын тарҕатыы этэ. Ол быһыытынан тэттик айымньылар, ол иһигэр поэт Петр Черных Якутскай хоһоонноро, онтон да атын политсыылынайдар суруйуулара бэчээттэнэллэрэ. Өссө сурунаалга Василий Никифоров Күлүмнүүр Манчаары түөкүн драмата нууччалыы тылбаастанан тахсан турар. Аҥардас сурунаал эрэ буолбакка, кини литературнай биэчэрдэри тэрийэн ыыталлар. Ол курдук өссө музыкальнай да биэчэрдэри ол өттүнэн кини бу Якутскайга ну культура хайдарыгар эмиэ роллаах диэххэ наада. Биллэн туран, Ленские волны сурунаал тахсыбыт сыллара политическай хамсааһын сытыырхайбыт кэмэ этэ. Ол сурунаал страницатыгар хайдах да таарыллыбакка хаалыан сатаммата. Аҕыйах да буоллар, бу Ленские волны эмиэ общественно-политическай хабааннаах материаллары эмиэ бэчээттиир. Холобура, ити Романовка диэн ити хамсааһын баар этэ сылынайдар былааһы утары турбуттара, процесс оҥорон биллэрбиттэрэ, ол туһунан бу ыстатыйа тахсан турар. Ленские волны сурунаал бастакы нүөмэрэ тахсыаҕыттан лоп курдук биир үйэ ааста. Ол эрээри Саха сиригэр норуоту сырдатыыга уонна улуу нуучча литературатын тарҕатыыга дьоһуннаах суолтата историяҕа үйэ-саас тухары киирдэҕэ. Екатерина Мостова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһаҕа саҥа үлэлии киирбит эдэр специалистары сүрэхтээтилэр. Сүрүннээн мединститут, Дьокуускай, Нерюнгри уонна Алдан медколледжтартан төрдөн биир киһи кэллэ. Үрүҥ халааты кэтэн киһи доруобуйатын туһугар охсуһар эдэр дьон медик үрдүк аатын сүгэн көдьүүстээх үлэлэрин саҕалаатылар. Ньургуяна Георова кэпсиир. Сарсыарда аҕыстан үлэ чааһа саҕаланар. Отделениелартан хаан аналиһа барыта субу манна кэлэр. Дьокуускайдааҕы медицина колледжын бүтэрэннэр дьүөгэлиилэр үһүөн тутуспутунан лабораторияҕа үлэлии киирбиттэр. Хас биирдии лаборант саамай элбээбитэ күҥҥэ 25-тии 30-туу аналиһы көрөр. Палочки, сегменты, лимфоциты, моноциты диэн бар дии. Ити лейкоцитарный формула диэн. Это лейкоциттарын форменный элеменнэр, микроскобунан көрөр элеменнэрбит. Скорость оседания эритроцитов диэн хэп. Онтуката үрдүк былаана 15-тен үөһээ булан алаата воспалительный процесстаах диэн. Түрдүн үстен бу воспалительныйдаах. Эдэр специалистар бэйэлэрин эйгэлэрин кыра-кыралаан баһылаан, бу ыйтан ордук кэм иһигэр хаан аналиһын сүрүн көрдөрүүтүгэр толору быһаарсар буоллулар. Отон ылбыт идэм үчүгэй аһаа спокойнай үлэлиэххэ үчүгэй сөбүлүүбүн. Республикатааҕы балыыһаҕа үс лабораториянан барыта 75 киһи үлэлиир. Фельдшер, лабораны бэлэмниир үөрэх кыһата Саха сиригэр соҕотох. Кини була госпрактикалар, онно ол үөрэнэ сылдьар практикалар, учебнай практикалар биһиэхэ постоянно сылдьаллар. Онтон ол бэйэлэрэ ол бу лабораторияны биһиэхэ олор биһини сөбүлээ, биһи коллективтин сөбүлээбит буоллахтарына бэйэлэр тылланаллар. Тыллананнык быллаан биһи саас распределениеҕа үс киһиэхэ, икки киһиэхэ миэстэ бэлэмниибит. Биһи балыһабыт бэйэтэ ис-иһиттэн ыҥырык ыарахан үлэлэрдээх Оҕолор практикаларын быраһадьанар уже билэллэр хайдах ыараханын, бэйэлэрэ сөбүлээн талан кэлбит идэлэрэ. Бүгүн барыта төрдөн биир эдэр специалиһи сүрэхтээтилэр. Мединститут выпускнига, МРТ салаатын бырааһа Дыгын Попов медицина диэн наһаа улахан киэҥ өйдөбүллээх наука. Алта сыл үөрэнэри да аҕыйах дии саныыр. Основной ылбыт биһиэнэ холобур бу билигин бу региональный сосудистый центрга острое нарушение мозгового кровообращения биһи бүгүн оруолу оонньуубут. Эдэр үлэһиттэр сүрүннээн реанимацияҕа уонна ожоговай салааҕа киирэ сатыыллар эбит. Киһи өлүү олох икки ардыгар киирбит түгэнигэр суһал медицинскэй көмөнү оҥорууга саҥа сүрэхтэммит үрүҥ халааттаах аанньаллар бары билиилэрин чөл турук туһугар биэрэргэ бэлэмнэр. Нюргана Егорова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сахалыы сонуммут итинник болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Көрсөххө диэри.